Iran mengklaim menyita kapal tanker minyak Ocean Koi Korps Garda Revolusi Islam Iran atau IRGC pada Jumat 8 Mei merilis rekaman menyita kapal tanker berbendera Barbados. Adapun kapal itu disita lantaran dianggap mengganggu ekspor minyak dan kepentingan nasional rakyat Iran. Dalam rekaman itu memperlihatkan pasukan IRGC mendekat ke Ocean Koi menggunakan kapal kecil. Kapal tanker itu dalam keadaan diam di laut, lantas pasukan Iran diam-diam naik ke kapal tersebut dan mengibarkan bendera Iran.